Olulusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili. Ziyaqhuba ingxoxo ngomgaqo-nkqubo we-ANC kwindibano yebhunga lesizwe yalo mbutho eBirchwood eBoksburg. Why are we being governed by people that got 14%, 18%? We have decided to reclaim our province. Umbutho umkhonto wesizwe phakathi KwaZulu-Natal uqhubela phambili nenzame zokuguzula inkulu baphathiswa uThamsanqa Ntuli usithi uqinisekile ukuba uza kufumana inkxaso epheleleyo. Umbutho olawula ibhola ekhatywayo kweli SAFA unqinile ukuba iBafana Bafana iza kudlala neGhana phambi kokuba iye eMorocco. Molweni emakhaya, khongozelani uvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Ibhunga likazwelonke le-ANC lesihlanu liyaqhuba kusuku lwesibini eBoksburg kwiMpumalanga. Namhlanje igqiza elizimasele endibano lizahlulwe ngokwekomishoni lishukuxa umgaqo-nkqubo lo mbutho ukuba ungaqiniswa njani kananjalo nokuba usengofanelekileyo kusini na. Ukanti ke ngokusiqhamshelana nomhleli wezopolitiko uMzwandile Mbetshe akhe ashwankathele okuqhubeka kwezi ngxoxo. Mzwayi sikwamkele, khawuthi qabaqaba ngokushukuxwayo sithetha nje kule ndibano. Sibonga kakhulu sisanda sibingelele nababukeli njoba wazike ukuthi namhlanje usuku lwesibili lapho inkomfa ye-ANC ihlangene khona ukubhunga ke ngeinto eziningi njoba besishilo ke ukuthi le nkomfa iyinkomfa ebuyekeza umsebenzi usuke wenziwe iqembu kusukela bakhethwa ngo-2022 ibizwa ngokuthi i-National General Council kusho ukuthi ke yenzeka maphakathi nehlandla lokuphatha kweqembu njoba leli hlandla lizophela ngo-2027. Kusho ukuthi ke namhlanje emva kwezinkulumo zikamongameli izolo endlalela ukuthi isimo seqembu kumbe isimo sezwe sime kanjani futhi nonobhala jikelele weqembu naye wazokhuluma ngenhlangano ukuthi zinqinambazini ebhekene nazo. Namhlanje ke amalungu okuyizona zithunywa ezilapha izithunywa ezibalelwa ku-1650 zihlangene ke namhlanje ke zixoxa ngezindaba ezihlukene. Ukhumbule ukuthi ke kuyakube izigaba ngezigaba kube nodaba olubhekwayo ukuthi kuzokhulunywa ngani. Mhlambe enye ke into engicabanga ukuthi ibalekile namhlanje esiyitholayo ngoba phela uzokhumbula ukuthi ke lezi zinkulumo kumbe lezi zingxoxo zisesithe kodwa ke esikutholayo udaba lokuthi ke uma ngabe kuziwa ombimbini lokhu okuyi-ANC COSATU ne-SACP sizwile ukuthi engathi izithunywa eziningi azeneme neze ngalokho okushiwe i-SACP ukuthi ke kusuka ngonyaka ozayo nayo isizoba ke iqembu elizozilwela ukhetho ngokwalo ngoba uzokhumbula phela ukuthi iminyaka lamaqembu abesebenza ngokubambisana. Lokho okusho ukuthini na? Kusho ukuthi ke mhlambe lo mshado esiwaziyo selokhu waba nentando yeningi kungenzeka ngempela uhlukane. Sibonile izolo loyo oyiphini lika nobhala jikelele we-SACP uma ngabe ezama ukuchaza ezithunyweni ukuthi bona njengoba beqoke ukuthi ke bazongenela ukhetho akukhona ukuthi bazongenela ukhetho ngoba befisa ukubisana ne-ANC kodwa ke izithunywa ze-ANC zaveza kuphika lokho zathi phela makuwukuthi ungenela ukhetho abantu abavotayo abantu ababodwa okusho makuwukuthi i-ANC ibizovotelwa abantu abayishumi mase kukhona i-SACP mhlambe labo bantu sebeyoba isikhombisa mhlambe ke lo ophikisana naye ekwazi ukuthola amavoti angaphezulu kwalokho. Enye ke isizathu eyenza ukuthi ke lamaqembu kumbe lezithunywa zikhulume ngalokho ke into ke eziyishoyo ukuthi kunokuthi ziqhubeke nokuba umbimbi ne-SACP izinto ezimbili okumele zenzeke. Kumele i-SACP ihoxise ukuthi ke izomela ukhetho izimele ngokwayo uma ukuthi iyehlule ukwenza lokho buphele ukuba ilungu le-SACP ne-ANC. Uyakhumbula phela ukuthi ke kuvumelekile okwamanje ukuthi ube yilungu le-SACP ne-ANC.
uma kuwukuthi izithunywa ngempela zigcina zithi lumshado awuphele, kuyoba ke isincomo leso esesiyoqhubeka siyothatha umhlangano wokugcina. Phela ukhumbula ukuthi lumhlangano awuyithathi inqumo kodwa uthatha iziphakamiso, ngoba phela inkomfa le eyenzeke emva kweminyaka emihlanu okuyiyona ethatha izinqumo. Okwamanje ke sengiphothula nje ukuthi ke silindele ukuthi umongameli uzobe ke ehola imbhiyozo ephathelene ke ne-Freedom Charter, njengoba phela i-Freedom Charter kulonyaka igubha iminyaka engama-70. Mzwayisibulele ngexesha lakho. Ilungu lesigqebe esiphezulu solawulo lwe-ANC unkosikazi Lindiwe Zulu unqwalile ukuba lo mbutho ujamelene namaxesha obunzima, esithi indlela ngaphambili iza kudinga amaqabane azinikeleyo naqeqeshekileyo. UZulu ebethetha bucala kwintlanganiso yesihlanu yebhunga likazwelonke le-ANC eqhuba eBoksburg kwiMpumarandi nezinyaso ezinkokheli ezili-1,500 ukuqala kwezikazwelonke ukuya kwezamasebe. Lindiwe Zulu uthi emva kweziphumo ezibe impoxo kulombutho zonyulo likazwelonke lika-2024, inhlanganiso eqhubayo ye-NGC kule veki kufuneka ithumele umyalezo wemvuselelo kubathunywa ukuze banxibe amandla amatsha phambi konyulo lomasipala ngo-2026. I think we start from who is here. That's where we have to start from. Yeah. Who is here? How is the one who is here selected or elected to be here? Is the one who is here understanding why she or he, as a member of the African National Congress, do they understand the reason why they are here? Because the bottom line is, here we are supposed to have what I could term creme de la creme. Kusenjalo umhlalutyi wezopolitiko umnumzana Sandile Swana uthi isigqeba isiphezulu solawulo lwe-ANC sinenani eliphezulu lobholele ecaleni nezaphula imithetho. Ethetha bucala kule nhlanganiso uthi ikomishoni yokuqoqosha izimilo yalombutho kwayona yalahlekelwa sisidima kudalo kwaguginja eyayiluma. The Integrity Commission, which they did set up, has several shortcomings. One of them is that, in my judgment, one of the missing ingredients in the Integrity Commission is integrity, which is very necessary. There are too many inconsistencies, favoritism and carelessness that has been going on there. Umnumzana Swana kwathi ikomishoni yezimilo yombutho ingaxhotyiswa nangakumbi ukumilisela umthetho ukuthi kubucala kumalungu abekwe amatyala nagwetyiweyo. Ngokwangoku uthi ayinamazinyo lekomishoni. I-ANC bekele bucala usuku lwesibini ukuxovula imigaqo-nkqubo yohlulahlula abathunywa bazikomishoni ezili-10 kwizithebe zengxoxo. Umkhonto wesizwe KwaZulu-Natal liyaqhuba nenzame zalo zokukhupha inkulubaphathiswa yeliphondo esikhundleni. Lo mbutho uthi uqinisekile ukuba isindululo sokungamthembi umnumzana Ntuli siza kufumana inkxaso kwaye siza kuphumelela. Indlu yowiso-mthetho KwaZulu-Natal iza kubamba ingxoxo ngesizindululo ngomvulo kule veki izayo. Ngemuva nje kwesikhathi esingaphezulu konyaka kwasungulwa uhulumeni wobumbano KwaZulu-Natal, ikusasa likaNdunankulu walesifundazwe umnumzane uThamsanqa Ntuli nohulumeni awuholayo lingase libe sengcupheni. Amalungu esishayamathetho angu-80 azovota uma sekulalelwa isiphakamiso sokungabethembi ubuholi bukaNtuli. I-MK Party efakele isiphakamiso inesihlalo ezingu-37 esishayamathetho. Ukuze lesiphakamiso siphumelele, amalungu angu-51% ekumele avotele ukuseseka lesiphakamiso. Why are we being governed by people that got 14%, 18%? We have decided to reclaim our province. I-EFF ithi ayikasithathi isinqumo ngokuthi izokuvota kanjani. Njengeqembu le-EFF siseyingxoxweni, siyakhulumisana namaqembu afuze iqembu le-MKP kwisifundazwe saKwaZulu-Natal kunye neqembu le-NFP. Ivoti elimqoka elilodwa le-National Freedom Party lingase licacise ukuthi siyaphumelela yini lesiphakamiso noma cha. I-NFP ithi iyalele ilungu layo eliyingxenye kahulumeni wesifundazwe uMbali Shinga ukuba livotele ukweseka lesiphakamiso. Lokhu kwenzeka nje uShinga uke wazwakalisa ukuthi akaseseki lesiphakamiso.
sikwenzile ke kufanele sikwenza sizukwenza okunye ongaphezulu konke sekusezandleni zakho udadewethu ukuthi uyayithatha nomnyalelo weqembu uyakwenza lokho kushiwo yi-NFP noma akakwenzi. I-IFP, DA kanye ne-ANC bathe abahambisani nalesiphakamiso. Ndawonye banesihlalo ezingu-40 esishamthetho. Umhlaziyi wezombusazwe uthi kungenzeka noma yini uma sekuvotwa. Uma i-NFP ingavota ne-MK Party kanye ne-EFF kungasho ukuthi kuba nezihlalo ezingama-40 bese kuthi nombimbi lolo lwe-ANC ne-DA kanye ne-IFP nalo lube nama-40. Okungazeki-ke ukuthi kusuka lapho kuya phambili bayomisa kanjani. Lesiphakamiso sizokuvotelwa ngomhla ka-15 kwephezulu. NginguSimphiwe Makhanya, uzindaba ze-SABC ngiseThekwini. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Abahlali baseVirginia eFreystata abakhalazela intsokolo yeminyaka 18 yokungasonjululwa kokuxinga kwelindle elingqonge izindlu zabo. Ngaphandle lendlu ibonakala njengenye yamakhaya andilisekileyo wosapho kodwa enyanisweni iyadixinge amanzi. Umninimzi uyanyanzeleka zivale mba ifestile livumba elinganyamezelekiyo nkqu nakwingqatsi zamalanga. Lo gama bazityandigile abahlali belikhaya ngemontlalo engaginyisi mathe kwaphela kuxinga kwelindle emhlabeni wabo. We can't stay in this house. I also lost some of my furniture as they were damaged. There's no life in this house. I have looked for help everywhere with no luck. Every time I ask for help to unblock this drain, I am told to be patient. For 18 years, I must continue to be patient. Kambeke umukhosi uthi le meko imaxongo ithwaxa imo yempilo yabo ngokumandla. Children, when they wake up in the morning, they are already bleeding through the nose. The other one coughs blood. Their elder brother has even left for Henneman because he can't sleep at night. There's mosquitoes and frogs all over. We are not okay at all. We are appealing for help to get out of this house. Even Human Rights did come to inspect our situation last year and said I must leave this house. Kananjalo ikomishoni yamalungelo oluntu kweli ithi mininzi imiba ekumila kunje engumqobo kumasipala waseMajabeng. The municipality has an obligation to correct and to fix every sewer challenges that are flowing into residential houses, which obviously would have an impact on the health and safety and an environment that would impact on the health of residents. So that is a serious human rights violation dealing with dignity and the safety of family members. Ukanti ke kuselubala okokuba umasipala waseMajabeng ujijisana nokuqhokreka kweziseko zophuhliso nokuphuphuma kwelindle. Lo masipala uthe baphansi phezulu nokuqala imibhodamo exananazileyo ngoncedo lukarhulumente kazwelonke. Umzi wenkokheli zomthonyama nezamakhoyisani wasemathole naseBuffalo City neenkokheli zomthonyama zengingqi ezahlukeneyo zeli bambonzeleke kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli namhlanje bekuvakalisa izikhalazo kumongameli Cyril Ramaphosa ngemiba echaphazela iinkokheli zomthonyama. Ukuva banzi ngalomba sinayo uNkosi uXhanti Bambilizwe Sigcawu ungusihlalo wendlu yenkokheli zomthonyama nezamakhoyisani emathole. Nkosi sikwamkele sibulele ngexesha lakho. Ungakhe uthi qabaqaba ngeminye imiba eniyibeke kumongameli namhlanje nizinkokheli zomthonyama? Mandibulise kuwe msasazi, ndibulise nakubabukeli be-SABC1. Msasazi, okuyinene esikubekileyo kumongameli namhlanje kukuthi kudala kuthethwa ngezithembiso zokulungiswa kwezinto ezidla ubukhosi ngokubanzi kweli lizwe. Sanele ngoku futhi asifuni mabali. Esikufunayo kokubana makude izinto zethu zibe ziyaqhitywa. Imiba esiyibekileyo yethi kufuneka imivuzo le ikiphinde ijongwe. Abelungu ke bathi xa beyithetha bathi kufuneka ireviewe imivuzo le. Kuba sithi akufanelanga ukubana kube ngelixesha usathetha ngenkosi ekwelinqanaba ndikulo i-senior traditional leader wanyu chief owamkela i-303,000 ngonyaka
uthethe ngenkosi esazantsi kwami ekuthiwa yi-headman eyamkela i-130,000 ngonyaka. Sithi asifuni 2% wa-increase okanye uba inyuswe, kodwa sithi makuhlalwe phantsi kulungiswe. Nkosi, koluqoqosho lunkenenkene abanye babona ukuba akho mfuneko oku ngelithi abayibona indima edlalwa zinkokheli zomthonyama ukutshintsha impilo zoluntu. Ungathini kuloo nto? Ndingafuna ukuthi uqoqosho olu aluzuba luqoqosho ekuzawukhalwa ngalo xa kufuneka kulungiswe izikhalazo zenkosi. Sithetha nje asinazo ipension. Wonke omnye umuntu oyi-public office bearer unazo ipension. Sithetha nje i-medical aid asinazo sonke, kodwa wonke omnye umuntu oyi-public office bearer unazo ipension. Why xa kufikwa kwimiba yenkosi urhulumente erhuqa inyawo, kodwa xa kuyiwe ezivotini siphambili? Yiyo le nto sithi kwanele umongameli makakhulule. Sesilapha nje ePitoli kungenxa yento yobana ephondweni lethu inkulumbuso yethu ithi imiba edibene nalesi ikhalazelayo yonke ye-medical aid, ye-tools of trade njalo njalo, ne-pensions ihleli kumongameli. Siyothi kumongameli makakhulu isignature yakhe asinike izinto zethu njengoba nabo ezabo zigubu. Nkosi, xa ucinga ingaba ukuya kweni kwizakhiwo zomdibaniso kuza kuba nefuthe kwaye namkeleke njani? Samkeleke kakuhle kakhulu. Umongameli sifike engekho njengoko sisazi ubana kukho i-National General Council ye-ANC. Asifunanga ke uba side siyomqoqa kwi-ofisi apho badibane khona eBoksburg kuba bephethe umcimbi we-ANC. Besingayanga kwi-ANC kwi-ofisi zomdibaniso, besiye kurhulumente. Yiyo ke le nto iincwadi zethu zamkelwe ligosa eliphambili kwi-ofisi yakhe lazithatha. Kodwa into esiyithethileyo kumongameli yethi silindele ukubana kule veki zayo masiyifumane incwadi yethu ifikile kuyo zingaphelanga iintsuku ezisixhenxe. Okulandelayo ngomhla wesibini kuFebruwari silindeleyo abe umongameli uyasiphendula kwezi ziphakamiso siziphakamisileyo. Okunye sikuthethileyo kukubana makongezwe inqanaba loonozithethyana ibhodi elingekhoyo kumanqanaba obukhosi. Ngaloo mazwi ndifuna umsasazi umongameli siyathemba into uza kwenza okusikwenzayo osori sikucelileyo, kungenjalo uzawubona kunzima ukubana siphinde kube kuyalawuleka imicimbi yobukhosi ingade ilungiswe kweli lizwe lethu lase-South Africa. Sibamba ngazibini Nkosi. Bulela mna kakhulu. Abaphathi benyoka eKapa bathi bamaxhaphetshu bephantsi phezulu nanjengoko ziyazithontelana izikhalazo zokuvela kweenyoka ezindlini zabo. Ubushushu obugqithisileyo kwiindawo ezithile zeliphondo zezinye zezizathu ezigubhulule ezinyoka kwiindawo zazo kwaye bukhuphe inyoka kwiindawo ezisithele kuzo. Abaphathi bezinyoka balumkisa uluntu ngokuchasene nokuzibulala koko bacebisa ukuba kubizwe ingcali. Iinyoka ekuhlaleni siphuma ngobuninzi ngenxa yobushushu, phofu zikhangela nokutya, zibhaqwa mhlawumbi ezigadini ngaphakathi endlini okanye kwi-swimming pool. You arrive at a call out and the snake could be on the roof, the snake could be in the pool for instance, and it's always a challenge. Working with animals, you never know how they're going to react. Phakathi kwenyanga uNovemba ukuya kwi-April zixhaphakile, kusithwa nangenxa yokuba abantu besakha izindlu emahlathini njengalo mnini khaya naye obenondwendwe. To the bathroom and I saw a Cape Cobra. I had the fright of my life, but I caught it. I called the snake catcher quickly, and then in 10 minutes he was here on spot. Abahlanguli bathi bamanqada-nqada befumana iminxeba ecela uncedo de ibe mithathu ngosuku. Phofu bathi amaphulo ayashiyana ngocelo mngeni. As we climbed up the tree, there was not one green mamba, but there were two green mambas. So we carefully caught the one, we went up the tree, did we not see another 3 green mambas in one tree? So now we had to put 4 green mambas, which are about anywhere from 1.8 to 2 meters, into one bucket. Abasemagunyeni belumkisa amakhaya kuba ahlale elungile xa banganondwendwe olungenamilenze. Snake bite is a very serious medical condition, and in the unlikely event of a snake bite, you need to get the person to the nearest hospital as soon as possible. Baye bazibuyisele endle kwakho inyoka emva kokuzibamba. Abasemagunyeni bakwathi namachiza okunyanga xa uthe walunywa inyoka akho machiza ebekhe anqongophala kule minyaka mithathu idlulileyo. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC eKapa. Umbuso
Umbutho olawula ibhola ekhatywayo kweli SAFA unqinile ukuba iBafana Bafana iza kudlala neGhana phambi kokuba iye eMorocco. Umdlalo weBafana neGhana uza kuba ngoLwesibini weveki ezayo kwibala lingekabhengezwa. iBafana iza kulifulathela eli ngoLwesithathu weveki ezayo. Umdlalo wokuqala weBafana weAFCON ungomvulo umhla wama-22 kule nyanga. Lo mdlalo weBafana Bafana neGhana kuphela kwawo ukucweya phambi kokuba amakhonga asekhaya athabathe inxaxheba kwitumente yeAFCON. iBafana kwiGroup B oquka iAngola, iYiputa nabamelwane eZimbabwe. UMzantsi Afrika uza kudlala umdlalo wawo wokuqala weAFCON eAngola ngomvulo umhla wama-22 kule nyanga. Kusenjalo abaxhasi beBafana baza kulenzela iqela lasekhaya itheko likandlelantle ngoLwesine kwibala iFNB eGauteng. Kwaye phakathi kweziyandebe eza kuzimasa ngumqeqeshi uHugo Bruce, abadlali bakhe kunye namagqala isakudlalela iBafana Bafana ikwala kulonina kuboma kwedini. Ngaloo ndlela siwuqonqothile uvimba wangokuhlwanje sinikhumbuze ezangomso zizanoxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu. Mawahlanga namafilipu milanga basemba vumani ndingnokanyezi nirhabulise qikelelo lwemozulu ngokuhlanje xa sijonga imvula nomoya ngokuhle kuyapholeka mbukela into yokuba noko ngamathuba amahle kakhulu emvula esingathi siwalindele kaloku phaa kwindawo ezikoMahikeng, koPitoli, koPolokwane kananjalo naphaa kaloku mbukeli koPolokwane ngaye u-30%. Siqhubeke ke ezamvula ezixana nazile mbukeli nengqele iqhaqhazelisa amazinyo esingathi siyilindele kwindawo ezikumazantsi phaa koMpuma Koloni. Ngomso mbukeli kuyapholeka into yokubana ngenjiqo xa sivuka nezibhaxu zenkungu kwindawo kaloku eziphako enzweni ziqine ngqike mbukeli phako Thwekini kananjalo kwindawo ezikumantla phaka lokhu koRhawutini. Into ethi ke uba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo. Siqhubeke ke mbukeli ezamvula zixana nazile zingu-60% phakwaNdonga ziyaduma. Kanti uSouth African Weather Services khuphe isilumkiso ngokuhlwa oba singalindela indudumo ezingamandla phaa kwindawo ezimazantsi kaloku phaa koRhawutini kananjalo phaa kwindawo eziko-Freystata. Singayilibalanga kaloku mbukeli iThekwini kuba nayo izawuthi ichaphaze ngomso mbukeli kuyaphawuleka into yokubana ziyaqhubeka ke ezandudumo ezimandla zichaphazela ke mbukeli umbindi wakoPitoli, koPolokwane, koMahikeng nakwindawo ezikumazantsi. Kanti ke mbukeli singalindela kananjalo umlilo wamadlelo ozawuthi udaleke phaa kwindawo ezikomntla Koloni. Into ethi ke uba kuyaqhuma qiniseka into yokubana uqhagamshela namagosa kaxakeka. Ngoku sawujonga amaqondo obushushu aphantsi ngokuhlwa kwindawo ezikuMosina mbukeli nguye u-22, ePhalaborwa ibe ngu-20, phaa koMbombela ibe ngu-18, eMelo 14, Lady Smith kanti babambene ngamanqaku nayo iBethlehem. Xa solichunce sijonge phako sajonisa sinuka khona lipholile ngo-19 degrees. Komthatha koqumbu kotsolo napha kaloku mbukeli koMacwerheni ngu-13 degrees. Komani ibe ngu-11 degrees. Lityhile ngomso Komani ibe ngu-19 kanti ke mbukeli phako sajonisa ibe ngu-22 babambene ngamanqaku nayo imazweni. Phako Mangalisweni lithande ukufudumala ngu-30 degrees. koWorcester ibe ngu-32 kanti phako Sutherland ibe nguye u-29. Ndisatsho ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni. Chosi.